we want to thank you at this hour for we meeting once again in these holy hours. We want to thank you for your protection, your guidance. There is a lot happening out there, but we are grateful that in the midst of all this, we have the message that we find comforting, the message that is showing us how events are going to play out. How we pray that we continue following the light where it's leading us. Be with each and every one of us at this hour. And we pray that you may be with us and may Holy Spirit that guide be with us as we be going through the study for this hour. We pray all this in Jesus' name. Amen. All right. Just want to thank the Lord for allowing us to meet again. Sambonga uNkulunkulu ukuthi asivumele ukuthi siphinde sihlangane kwakhona. So the laptop that had the notes I used in the previous week, it's not functioning well. So I don't know who remembers last week when I was presenting what we touched on last week, Wednesday. Is there anyone who still remember? Because I'm going to continue from where we left and then just wrap it up today. Anyone who remembers? Hello. Yes, Lucky. Yeah, as far as I can remember, that study was based on a quotation by Ellen White, extracted from the Adventist Home, where Ellen White is talking about parents, how to raising children, that they need to put a double patience. Can I come in, Lucky? Yes, please. Yes. Uthi uyakhumbula uLucky ukuthi kuleve kuphele bekukhulunywa ngesicaphulo in one of Ellen White's book about parenting. Yeah, that parents need to exercise this double patience when dealing with children, because Ke abazali kufanele babe nesineke esikhulu uma besebenza ngeingane. yeah, that they need to remember that these hereditary traits are coming from them, so they are just watching their characters in their children as they grow. Kuthiwa ke abazali funeke bakhumbule ukuthi kunomlilo wofuzo osuka kubona oya ebantwaneni. So uma bebukela izingane ezikhula kufanele babone ukuthi kuyibona ngalesikhathi besakhula. Yeah, because these are learned behaviors, and these behaviors have been taught, or they are learned from their parents. So yeah, they need to remember that. Kuthiwa ke lezi zinto ezibonakala zenziwa ngabantwana kufanele bakhumbule abazali ukuthi izinto abantwana bazifunde kubona, so kumele bakukhumbulele lokho uma beluleka ingane.
Okay, let me stop there for now. Thank you, Lucky. Is there anyone who has something to add? Ngabe ukhona omunye ofuna ukungezelela kuloku lakhe sekakushilo? Afinqula le fridge. Cela Hello. Hello, yes, Futhi. I remember also that we touched on in trying to paraphrase how I understood it, Mm-hmm. that raising children needs that the parents themselves must be dedicated to God's guidance. Uthi-ke And futhi then uyakhumbula ukuthi abazali mabakhulisa iy'ngane kufanele konke bakunikele kuNkulunkulu. yeah, so they start with themselves so that when the children emulate, they emulate a godly character. Ukuze abantwana uma befuza abazali bafuze isimilo ekungесakaNkulunkulu And also in kind of from closing abazali. in the inputs, something popped out. Like I remember that I put a scenario whereby kids can also be arrogant to their parents. Uthi-ke kukhona okunye akukhumbulayo athe wakugcizelela ukuthi abantwana banokuba arrogant ekubhekiseleni ngasebazalini. And then we're told that well, scenarios are different and to a certain extent you are what how can I put it, you handle the situation the way it is in front of you. Like it's not like because people at the very same kids, they grow to be adults and they choose which way to follow. Kuthiwa-ke kunezimo eziningi ezahlukene, so umuntu-ke kumele isimo asiphathe ngale ndlela esibonakala siyona phambi kwakhe, ngoba abantwana uma bekhula bayashintsha babe ngelunye uhlobo. Yeah, they can choose to be godly or ungodly in character. Thank you. Okay, thank you, Futhi. Is there anyone else? Okay. Hello. So, yes, Noneba. Yes. Go ahead, Noneba. Okay. Maybe it's a network. So I don't know if there's anyone who is able to take over from her whilst we wait for her to join. It's okay, Chris, I can back up. Okay, all right. So we last week we wanted to understand the pain behind the behavior that we see in children, because we have cases where parents are coming forward to say the kids are disrespecting them, the kids have turned into something else, they are no longer doing things right, they are abusing them and all that. So Yes. last week Yes. we okay, yes.
So into besifunda ke kuveki iphelile besifunda ngokuthi isimilo esingesiso emntwaneni singaba senziwa nabubuhlungu anabo umntwana kuye ngaphakathi ngenxa yendlela akhule ngayo. Umzali usenokukhalaza athi umntwana akamhloniphi, umphethe kakubi, kanti umntwana indlela aveze ngayo ubuhlungu anabo ngaphakathi. So it was like a call for reflection, for healing, for repentance, and conscious parenting. That's what the study was touching on. Isifundo ke besimayelana nokuthi lubizo olufuna into yoba umzali makazijongena ngaphakathi, aguquke, abesele etshintsha ke ukuya phambili ekwana nokuzelapha kwayena. And some of the questions that I asked in that study were like, are children becoming disrespectful, or they are responding to years of pain, or they are trying to communicate something? Omnye ke bembuzo engingayibuza bengothi ingaba abantwana abahloniphi nyhani na, okanye khona into ethile abazama ukuyiveza, okanye basabela kwintlungu ekudala bekhula benayo ngaphakathi. And I also asked, like, what environment shaped that behavior that you are seeing now as a parent? Ndaphinde ke ndingu-gracious ndabuza ukuba yintoni le ebumbe lo mntwana waba yile nto ayiyo ngoku, bejikelwe zizinto ezinjani njengoba sesimbona enje ngoku. What wounds did they grow up with? Ngawaphi amanxeba abakhule benawo? What examples did they witness at home? Ngowuphi umzekelo bathe bawufunda ekhaya? So one of the things that we touched was children learn from what we are than what we teach. You might teach, but as long as you are portraying something different from what you are teaching, then it's another issue. Safunda ke into abantwana bafunda kakhulu kwiloo nto oyenzayo, ingasiyile oyithethayo. Ungafundisa into entle kodwa uba awuyiphili ayincedisi loo nto. And from that study, we had seen that whatever behavior we are seeing, it's actually communication. Safunda ke nokuba yonke into eyenziwa ngumntwana izawube imalunga nokuthi uyathetha. And we have seen that children, they don't become just angry. Yes. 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 is back. I don't know if. Okay, no, it's fine. All right. Okay. Are you okay with Nongaba continuing? Yes, Tina. Yes, that's fine. Okay, thank you. You're welcome. Nongab. Noneba, can you hear me? She didn't open her mic. She told me earlier on that she's back. Okay. All right. Noneba, can you hear me? Yes, Elder, I can hear you. Okay. Yes, I can hear you. So Okay. I was saying children, they don't just become angry or distant or rebellious or aggressive overnight. Kuthiwa abantwana abavele babe nobundlobongela, babe nodlame, babe yiyo yonke lento nje ngethutyana. So we have highlighted that
their behavior is often like a response to sometimes emotional neglect or reaction to things like abuse or control. And it's a survival mechanism from sometimes trauma. Ukuthi abantwana ke bayane benzwe ukuhlukumezeka ngokwemizwa ne-trauma bathi bahlangabezana nazo bese ke babonakale bebazindlobongela. And things like they grew up unheard. That's why there is that behavior you are seeing today. Kusho ukuthi ke khona labaye bathi ekukhuleni kwabo bangaqapheleka bangezwakala imizwa yabo iyahlukumezeka base bebonakale ke ekupheleni kosuku beba ngolunye uhlobo olungathandekiyo. And we said sometimes it's pain expressing itself through behavior. Kusho ke kubuhlungu abathe babuzwa besakhula bese babubonakalisa ngendlela abayenza ngayo izinto. And we said what parents might be calling disrespect or abuse may actually be like a cry to be heard, a cry for dignity. Kuthiwa ke lokho abazali abanye bakubona ngathi abantwana abanasimilo, abantwana bazindlobongela kuba sometimes kuukuthi bafuna isikhalo sokuthi ukuthi khona bathi kuze bathole ukunakekeleka. Can you hear Nongeba? Breaking. Anyone who can hear her clearly? No, she's breaking. I think Are you able you to can just- shift from where you are, Nongeba? Is she still in? yes, she's still here. Nongeba, can you hear me? Now I can hear you, but I didn't hear what you said. No, she's Nongeba, breaking. if you can hear me clearly, your line is breaking. People can't hear you clearly. Hello? I think Fusi can continue from here on. Futi, are Okay, you okay? Futi, are you okay with continuing? Yes, Eltadi, I'm okay. Yeah, Okay. I think she's got some network issues where she is. Oh, okay. So I was saying what parents call disrespect or abuse may actually be a cry for dignity, a cry to be heard. Le nto abazali abanokuthi bayibize ngokungasisimilo esingekho nokungahloniphi kungabe kanti sisikhalo esiveza okokuba abantwana bafuna ukuhlonitshwa, bafuna ukubuyisela isidima sabo. It might be that they finally find their voice. Kusenokwenzeka ukuba bathi side sakwazi kokuba sikwazi ukuzithethela nathi. That they like tired, they are exhausted from years of silence or of pain. Bathi bakhathele kade bebekezele inhlungu nokuphatheka kakubi.
And that is like a demand for emotional safety. Bese ke oku bakwenzayo kube kukufuna ngenkani ukhuseleko ngokwasemoyeni. So we have learned that the role of parents, like, it shaped the emotional environment. Sithi ke ngoko sifunde okokuba inxaxheba yomzali yiyo exhonxa ibumbe indlela le umntwana emngqongileyo emayibe yiyo. And then we also saw that society and culture also plays a role. Sabe sesibona into okokuba abantu aba sihlala nabo kwakunye ne-culture zinendima enkulu eziyithathayo. And today we are seeing many people, many adults going like children of today have no respect. This is not how we were brought up. Namhlanje siva isikhalo esikhulu, abantu abaninzi bayakhalaza besithi abantwana bangoku abanambeko besingekho nje thina sikhulu. And what we have seen on that study is children are breaking the silence. Into ke siyifumene kwesi sifundo kokuba abantwana bafuna ukuba bavakalise ilizwi labo kudala bethule. Children are asking for respect from their parents. Abantwana bafuna ukuhlonitshwa ngabazali aba babo. They are refusing abuse. Abafuni nabo ukuhlukunyezwa. They are setting boundaries. Babeka imida nabo. And this is putting parents in a very uncomfortable space. Oku ke kubenza abazali bavaleleke ekoneni engamnandanga nokuhlala kuyo. Because their control is now being questioned. Kuba kaloku ngoku oku kubangqwabalala kwabo belawula ngesandla sentsimbi kuyabuzwa ngokungabantwana. That fear-based parenting is no longer accepted. Le nto yokuba umzali afuna ukulawula umntwana ngemeyo yokuthi ufuna ukoyikwa ayisamkelekanga ngoku. The children want a relationship, not domination. Abantwana bafuna ubudlelwane nabazali, hayi ukonganyelwa boyikise. So when you look at all this is not rebellion against love. It is rebellion against pain. Xa unokuyijongisisa kakuhle le nto, ayikokuba abantwana baqhankqalaza kuba bengafuni uthando, kodwa baqhankqalaza kuba besilwa nentlungu abathe badlula kuyo. And the other thing that we highlighted was the damage that we see continuing into adulthood. Sathetha ngemeko yokokuba sibona lo monakalo uqhubeleka nangoku abantu sebebangabantu abadala. And we have seen how that unhealed childhood wounds can manifest in many ways. Sabona into yokuba amanxeba athe abakhona ukwenzakala umntwana esakhula avela kanjani xa selekhulile. That you end up with an emotionally injured child that is trapped inside an adult body. Uzofumana ke umntwana onolaka nokuhlukumezeka kuvalele ngaphakathi okuzawuvela ke selemdala. So long-term effects of poor parenting and broken relationships is what we're going to continue looking at as we finish up with the study. Xa siqola ke isifundo sethu sizawubona into yokokuba eyona nto eyingxaki apha kukuba ngumzali ngendlela engaseyiyo kwakunye ke nobudlelwane obaphukileyo bubo obuvela. So what we are describing has actually been studied a lot in developmental psychology. Into ke sizawuthi sithethe ngayo yinto esekungekwe nzulu kakhulu ngayo xa kusenziwa ke izifundo ezi zimayelana nengqondo yomntu.
And that pattern is fairly consistent. Le ndlela ke ibonakala isoloko ibonakala rhoqo ngokuphindaphindeneyo. I'm going to repeat this again. When children grow up in environments with unstable relationships, Mandiyiphinde le nto ethi abantwana abakhulela kwiimeko apho ubudlelwane bungekho buhle, bungezinzanga, where there is neglect, where there is poor emotional guidance, apho kukhona ungakhathaleleki, nalapho kukhona ukunganakekeleki ngokwasemoyeni nokuboniswa endleleni ngokwasemoyeni, that shapes how their brains, behavior, and relationship develop over time. yiyo ke le nto ezawuxela okokuba uza kuba ngumntu onjani ngokuya kuhamba ixesha lomntu ngokwendlela ayiyo ngokwasemoyeni. Allow me to go a bit deeper, even though we kind of like surface touched it last time. Ndivumeleni ke ndike ndithi ukutata lenzulu ngale meko nakubeni ke besesathi ukuyichukumisa kwityeli elidlulileyo. I want to show you I want you to see the picture of the long-term effects. Ndinqwenela ke into yoba sikhe sibone sibe nomfanekiso ngqondweni ubonakalo wenzekayo ohlala ixesha elide. Of children who grow up in such an environment that we just spoke about. Iziphumo ke ezithi ziziswe yile meko yabantwana bakhulele kule meko sesiyichazile. We are going to see the emotional development, actually it gets disrupted. Sizawubona ke into yokuba ukukhula kwakhe ngokwasemoyeni kuyaphazamiseka. Children learn to understand and regulate feelings from caregivers. Abantwana ke ngoku baza kuthi baxhomekeke kwaba bantu ababakhulisayo abancedisayo ekubeni babe nako ukwazi into yoba umntu lo isimo sakhe semvakalelo sihamba njani. In chaotic or emotional neglectful homes, Kumakhaya asesiphithiphithi nalapho umntwana engakhathalelwanga khona, you're going to see that that doesn't happen properly. uyabona ke into yokuba izinto azihambi kakuhle. That learning doesn't happen properly. Uzawubona ke into yokuba ukufunda komntwana akwenzeki ngendlela efanelekileyo. And this leads to difficulty identifying and expressing emotions. Le nto ke izawubangela into yokokuba kube nzima ukuba umntwana akwazi ukuziveza iimvakalelo zakhe. That's where we are now going to see those overreactions or emotional numbness, you know, the anger, the anxiety, which we touched on last week. Kulapho ke sawubona khona ke esi simo sokuba umntwana aphele iimvakalelo zakhe sezingasizizo apho avela khona engumntwana soloko We are going to enxunguphele, see enolaka. poor coping skills. Sizawubona ke engumntwana angakwazi ukumelana neenkathazo. We are going to see poor coping skills under stress. Xa efumana uxinzelelo simbone engumntwana ongakwaziyo ukumelana nalo. Futhi, Yes, G, I'm here. I can clearly hear you. okay, I hope the other people can hear you. Something happened just when you spoke. Yeah, maybe. So many of maybe these it's- patterns are linked to insecure attachment styles. Ubukhulu becala ke ezi meko zenziwa sisimo sokokuba umntwana eziva engenakuzithemba ngenxa yokunganxibelelani kakuhle. Children learn emotions by being guided through them.
Abantwana bafunda imvakalelo ngokuthi bafumane isikhokhelo esisiso. And when that guidance is missing or chaotic, they may struggle Bangaba ke ukukhokheleleka okanye esi sikhokhelo asikho okanye asimanga kakuhle banokufumana ubunzima. they struggle with identifying and naming their feelings. Bafumana kunzima ukuba baziqonde okanye bakwazi ukuxela umntu indlela avakalelwa ngayo. They struggle with managing anger, fear, or sadness. Baba nengxaki kakhulu ekubeni bakwazi ukulawula ulaka, uloyiko kanye nokuziva bengemnandanga. Feeling either too much or overwhelmed or too little that is emotional numbness. Bazibone ke besonganyelwa kakhulu okanye bazibone bengento yanto, yinto ke leyo esiyibiza ngokuba kukufikelela kwimvakalelo zakho zifile. And this often connects to insecure attachment patterns. Le nto ke iyenziwa yimeko yokuba umntwana ezawukhandwa abe ngabi nako ukuzithemba okanye azive engakhuselekanga. So you can actually make time and then just, if you can search on attachment theory, maybe it will help you to also have a better picture of what it is. Ungazipha ixesha ke ukhangele phaya isihlokwana esithi attachment theory iza kunika ingcombolo ecacileyo ngale meko. So without stable emotional bonding, See, come again, Chief? without Please. stable emotional bonding, Ngaphandle ke kweemvakalelo ezinokuxhaswa okuzinzileyo, children may grow up constantly seeking approval or pushing people away to avoid being hurt. ingenza ke le nto into abantwana bakhule bengabantu abasoloko bezingela ukunconywa ngabanye abantu okanye betyhalela abanye abantu kude le ukuze bazilumkele uba bangonzakaliswa. So this long-term effects, you're going to also see they cause increased risk of mental health issues. Esi simo ke esenziwa ngulo monakalo ohleli ixesha elide sawubona into okokuba ukwabeka esichengeni lo ulixhoba lokuba abe nekulimala okunzulu ngokwasengqondweni. So long-term exposure to conflict, to neglect or emotional instability, it increases the likelihood of depression, anxiety disorders, post-traumatic stress disorder, especially. Ukuba kwisimo ke esibi sokungakhathaleki ngwasemoyeni ixesha elide kunokukhokhelela ke kwizifo okanye kwizigulo ezichaphazela isimo sasemoyeni nasengqondweni ezifana ne-depression, i-anxiety, ubuphakuphaku, kwakunye ke nalaa nto kuthiwa yi-post-traumatic disorder. The brain adapts to stress early on. Ingqondo ithi inikezele okokuba indlela endizophila ngayo le yestress kusekwangoko kakhulu esemncinane umntwana. And things like chronic stress can keep the body in a constant alert mode, which wears down resilience.
umntwana ke okuzoba kule meko uzosoloko phansi koxinzelelo lwemihla ngemihla aphila nalo, nto leyo ewenza umzimba uphulukane namandla okumelana nesimo esinoxinzelelo. So what we're seeing is the brain adapts to stress in unstable homes. Into esiyibonayo ke into yoba umntwana xa ekhulela kwisimo sekhaya elingazinzanga uzibhaqa sele ethatha istress ngokungayinto efanelekileyo. And children often live in a constant fight or flight state. Umntwana uzawusoloko eme kwisimo sento uba makabe nokulwa okanye uyabaleka, ingqondo yakhe isoloko ikwezo meko. Which they carry into adulthood. Into ke leyo ayayithwala ayofika nayo ebudaleni. Another long-term effect that we see is the relationship patterns in adulthood. Esinye ke isiphumo esizakuthi sisibone esenzelwe yile meko ehlala ixesha elide engqondweni yomntwana kukuba xa sele mdala unendlela ethile azawuthi enze ubudlelwane ngayo nabanye abantu. Children raised in broken or unhealthy relationship environments often carry those patterns forward. Abantwana bathe bakhulela kwisimo samakhaya ophukileyo basoloko bengxabangxaba bathwala loo moya baye nawo kwimeko yabo sebebadala. And some of the common outcomes, some we just touched on them last week, is fear of abandonment or rejection. Esinye ke seziphumo ezinjalo sikhe sasichaphazela kwiveki ephelileyo iba lixhala lokulahlwa nokuba umntu angamkeleki. Difficulty trusting others. Uba nengxaki ke ukuthemba abanye abantu. Attraction to unhealthy or unstable relationships. Utsaleleka ke kwibudlelana obungenampilo obungaphilanga nobungazinzanga. So children model what they see. Abantwana ke sithe balinganisa le nto bayibukeleyo. They grow up around broken relationships. They may also find themselves in a space where they live that type of life where most times relationships are broken. Bakhulela ke kwikhaya elinobudlelwane obuqhawukileyo ingakhokelela loo nto amaxesha amaninzi into yoba nabo babe nebudlelwane obungazinzanga obuqhawukayo. So without emotional guidance and consistent boundaries, children may struggle with aggression, they may struggle with withdrawal, they may struggle with poor conflict resolution skills. Xa ke bengakhange bafumane guidance okanye ke ulungiso ngqondo olululo, banokuba nengxaki yokungakwazi ukumelana nolaka, babe nengxaki yokungakwazi ukumelana nezimo ezinzima ebomini. So the other long-term effects we see is also self-worthy identity issues. Esinye ke isimo esizalwa yile meko sesento yoba umntwana angakwazi ukuzethemba nokuzibona exabisekile. So a child's sense of self is built largely through how parents or caregivers respond to them. Ixesha elininzi ke indlela umntwana azijonga ngayo yakhiwa yindlela athi ajongwe ngayo ngabantu abamkhulisayo ekunoba ngabo abancedisayo okanye ngabazali bakhe. So in unhealthy environments, they may develop low self-esteem. Kwisimo ke esingenampilo esingenamoya mhle, bangalahlekelwa kukuzethemba, bangalahlekelwa kukuzithemba, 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 bangalahlekelwa kukuzithem
a belief that they are unworthy or not enough. Babangaba nayo ke nenkolo yokuba kutsho ukuthi abaxabisekanga okanye ababalulekanga. People-pleasing tendencies, or the flip side, defensiveness and hostility. Bangaba ngabantu ke abasoloko kwisimo sokulwa bezikhusela okanye benenkohlakalo. I just want to highlight something. When we're looking at people-pleasing tendencies, I'm sure there are some, for example, who are now married, who are now adults, who have been doing that throughout their childhood, and they've taken it in the adulthood phase. Asithetha ke ngaba basoloko befuna nje ukuzicengezela. Singagxinisa ngelithi bakhona abantu abayiqale loo nto bebancinane, batshatile ngoku, bathathe loo nto bangena nayo emtshatweni. And that had actually made their partners to suffer in some way. Loo nto ke ibenzeka ukuba nabalingani babo babe nokuhamba nzima, basafarishe ngandlela ethile. It's easy for them to please people out there, but when they are home with their partners or family, they don't they cannot apply that pleasing. They won't be running around the way they do when they're doing for people out there. Abantu abanje ke They ngaba neglect family, but good when they are out there. ngaba bantu sithi bahle phaya kude, ifemeli abayikhathalelanga kodwa bayanconywa ngabanye abantu abangaphandle. So all this is caused by self-worthy identity issues. Yonke le nto ibangelwa yinto yokokuba lo mntu unengxaki yokuzibona exabisekile. That thing of love must be earned. I'm not enough. Laa nto ethi uthando alukho okanye luphelile, mna andonelanga, mna ndindedwa andikwazi ukwenza izinto zigcwale. And it's so difficult for them to form healthy relationships. Kunzima kakhulu kubo ukuba benze ubudlelwane obububo. Poor boundaries. That's what you see in them. Banemida ke engekho semgangathweni. So we see also another one, long-term effect is stress and emotional instability, which affect concentration and memory over time. Into ke sizoyiqaphela luxinzelelo nokungazinzi ngosemoyeni okuzothi ke kude kuchaphazele ukukhumbula ekuhambeni kwexesha. And that leads to learning difficulties. Lower long-term career confidence. And decision making is actually affected. So this long-term effect, we actually going to see they even end up affecting the physical health. It has got physical health consequences. Zinomthelela negalelo kwakwindlela azibona eziva ngayo nasemzimbeni. So there is actually a lot where you find some having heart diseases,
weakened immune function. You find them doing a substance abuse, you know, Sizawufumanisa using ke ngoku drugs omnye and stuff. Mm. omnye uza kude abe nengxaki yokufa yintliziyo, omnye ade angene kwiziyobisi, omnye ke ade abe noxinzelelo olungaphaya. You can also have sleeping disorders. Omnye ke abe neengxaki zokulala. So these outcomes are common, but not guaranteed. Ziziphumo ke ezixhaphakileyo kodwa ke singatsho ukuba kunyanzelekile uba zibe khona. Many people from difficult childhoods grow into stable, emotionally healthy adults, especially if they later experience. Abanye ke abaye badibana nezi ngxaki sebebadala bayakwazi into yokuba babe ngabantu abadala abakwimeko noko ezinzileyo ngokwasemoyeni. If they experience supportive relationships, Bakwazi ke into yoba babe nobudlelwane obunenkxaso, therapy or mentoring, xa beye bafumana ke nokwelulekwa kwakunye nokufundiswa kakuhle, personal insight and effort. babe nako ke nokuzibona kakuhle, basebenze nzima ukuzilungisa. So, which means change is always possible. Ithi ke le nto utshintsho yinto enako ukwenzeka. So one thing we should understand is children, they don't just grow up in an environment. Into ke masiyiqonde into yoba abantwana abavele bakhule nje kwimeko ebangqongileyo. They internalize it. Bayayithatha le nto bayifake ngaphakathi kubo. If love is inconsistent, they learn love is unsafe. Uba ngaba ke uthando aluzinzanga, bafumana ke beqonda uba uthando aluyinto ekhuselekileyo. If emotions are ignored, they learn to suppress them. Uba ngaba iimvakalelo zabo azikhathalelwanga, bafunda ukuzicinezela. And if conflict is chaotic, they learn instability is normal. Ukuba ngaba ke bakhulela kwimeko enesiphithi-phithi, bafunda into yokuba ukungaqondi nokuphithizela kwezinto yinto eyamkelekileyo. So those internal rules then guide adult behavior, often unconsciously. Laa migaqo ke yokukhula esetyenziswayo engena ngaphakathi ithi noba umntu engaqondi nje kodwa ibe yiyo emsheyiphayo umntu uba uzoba ngumntu onjani. So with the right support, therapy, health relationships, self-reflection, many break the cycle completely. Ngokuya ke kwiindawo zeluleko, ukuzijonga uzifunde kakuhle wena, nokufumana isikhokelo esisiso, kuyakwazi okokuba le meko embi kangaka iqhawule ifikelele esiphelweni. So what actually helps breaking the cycle can be learning emotional intelligence. Eyona nto ke encedisayo ukuba siyiqhawule le meko embi kangaka kukufunda ngokuqonda ngeemvakalelo zakho. Naming, processing the feelings. Ukwazi ukuziqonda indlela ova ngayo, uzibize ngegama naloo ndlela ova ngayo. So safe or consistent relationships can also help with breaking the cycle. Izimo ke ezibudlelwane obukhuselekileyo nazo zingancedisa ukuba le meko kuyenza ifikelele esiphelweni. Therapy or counseling. Itherapy ke kunye neendawo zoluleko.
setting boundaries and unlearning harmful patterns. Ukwazi imida uyibeke nokufunda ngezimo ezinobungozi uba zihamba njani. Parenting differently. Ukuba ngumzali ngendlela enomahluko. Let's depart from the traditional way. Masiphume kule ndlela yokuba ngabazali yesithethe. If we have been following the studies that are taking place, Ukuba ngaba ke siyazilanda kakuhle izifundo eziqhubekayo. there is a framework we need to follow. Kunendlela ethile ekumele ukuba siyilandele. We need to move away from the old framework. Simele ukuba siyishiye kwaphela laa ndlela yakudala. The ways where we seeing traditional methods being used, Leya yeziya ndlela zakudala zesithethe ezokwenza izinto. where patriarchy is the order of the day, Apho ubuntloko ndoda buye yona nto ibekwa phambili. and as a parent, what you say goes. Apho kuthiwa wena xa ungumzali ilizwi lakho aliwi phantsi. Children have no voice. Abantwana apha abanikwa kwandlela yokhe baziveze uba beva njani bona. You're always correct. Wena uzibona usoloko ulungise lonke ixesha. The moment a child tried to speak up, Ekhe wangathi nje umntwana uzama ukuthetha. they looked at as they are being disrespectful. Babona njengabantu abangenantlonipho. So when children grow up in environments shaped by poor parenting, Abantwana ke abakhulele kwisimo apho ukuba ngumzali kukho imeko engakhenyisi mathe. unstable relationships, Isimo apho nobudlelwane bungazinzanga. emotional neglect, Iimvakalelo zabo azikhathalelwanga. what we need to know is the effects are not just temporary. Sikhumbule ke ukuba umonakalo awungulo owexeshana. They can shape how they think, feel, relate to others, and function as adults. Kungaba yindlela ekubafundisa ngayo okokuba kudlelwana kanjani nabanye abantwana, uvakalela kanjani, uphila njani nabanye abantu xa sebebadala. So parents, there is need for us. Kukho It's a isidingo call to esikhulu ke. reflect, Khona isidingo esikhulu kakhulu ke bazali okokuba sikhe sizikhangele sizihlole kakhulu ngaphakathi. to understand the pain behind certain behaviors that we are looking at as disrespect, as abuse. Ukuze sijongisise kakuhle kwezi zinto sithi thina kungahloniphi kwabo nokuhlukumeza kwabo. Is there anyone who has something to say? Ngabe ukhona ofuna ukhaphawule? Hello. Yes, Elder Jim. Couple of points. Elder Paminda has been doing studies on marriage. U-Elder Paminda ke unezifundo athe waziqhuba malunga nomtshato.
Previously, the purpose of marriage was to reproduce. Qala injongo yomtshato ibisoloko ikukuba kuzalwe. Yeah, so that God's church is not going to just disappear into nothing. Ukuze ibandla likaThixo lingapheli. And in that dispensation, the style of parenting was similar to the style of marrying. Ngeliya xesha ke indlela yokuba ukukhulisa abantwana ibifana nale yasemtshatweni. Parents were not trying to be friends with their children, they were just trying to boss them around. Abazali bengasondelanga njengabahlobo ebantwaneni babo, bebebabhosa. And looking at it, it's one of the most abusive relationship there is. Xa ungayikhangela ke yeyona ndlela yobudlelwane yakhe yanokuhlukumezeka okuphezulu. Imagine you have this little person who cannot even express what they are feeling, controlled by a huge person, physically, emotionally, psychologically, even financially. Khawube nomfanekiso ngqondweni walo mntu omncinane ongakwazi kwakuzenzela nto, enasi sibhovubhovu esime phezu kwakhe esimlawulayo ngemali, ngengqondo nangomzimba. We all know one of the first things that needs to be done when a victim is taken out of abuse is to empower them financially. Siyayazi into yoba xa umntu olixhoba lokuhlukunyezwa ekhutshwa kuloo meko, into yokuqala ekufuneka eyenziwe kukuba amnikwe amandla okuzimela ngokwasezimalini. We understand the value of financial independence. Siyiqonda kakuhle ixabiso lokuba uzimele ngokwasezimalini. Think of how parents we use money to control the lives of these little people. Siyayibona indlela thina abazali sisebenzisa ngayo imali ukubalawula, sibatsale ngobhongwana abantwana abancinane. A child develops emotionally quicker than their speech development. Uyazi umntwana ukhula ngokukhawuleza ngokwendlela avakala ngokwasemoyeni nangaphezu kokuba ezawukhawuleza ukuthetha. They can feel all the emotions, but they don't know how to put it into words. Bayabakwazi ukuyiva indlela abaphathe ngayo kakhulu, kodwa babe bengakwazi uba bangayibeka kanjani ngamagama. That's why it reflects in the behavior. Yiyo ke le nto iyo exela ukuba umntu uzawuziphatha kanjani. And in most instances, parents are 100% responsible for how their children turn out. Amaxesha amaninzi ke abazali likubo ityala lonke lokuba kutheni abantwana benje. But I have a question. When we say that we need God's guidance, what does that look like? Umbuzo ke wam endinawo uthi xa kusithiwa sidinga isikhokelo sikaThixo, le nto iyowenzeka ibonakala kanjani? I want to understand, what does God's guidance, what does that mean? What does it look like in real life? I'm a parent now. I have children now, little ones I'm raising. What does God's guidance look like? Is it reading Ellen White? Is it what? Sinjani kukufunda u-Ellen White? Kutheni ngoba ndingumzali njengangoko ndinabantwana abanye badala abancinane? Ndifuna ukwazi xa kusithiwa umntu udinga isikhokelo sikaThixo sizawuvela kumsinjani. Is there anyone who can answer that? Ngabe ukhona ongakazama ukuphendula? Can I try? Yes, Fortune.
In one of her studies, Erika touched that Jesus rebuked that people put forward the traditions of men, and they are so subtle in taking away God's statutes and putting and replacing them by tradition. So already Elder G has mentioned that, in fact, the studies that the inequality is never God's way of doing things. It's just tradition. So to me, God's way of doing things is by embracing the message of equality and living by it. So equality across the board, treating the child as your equal, not taking the child an advantage that you are bigger than them, then you boss them around. So we are taught now things like conscious parenting. You reason with the child, you talk to the child respectfully, with empathy, like the way you would talk to another adult, or maybe the way you would love other people to talk to you. So yeah, so I think we are missing it somewhere, that if maybe, let's say for argument's sake, we can learn to talk to the kids the way you would talk to the president of a country if it were the president before you. Yeah, that's my practical way of seeing it. Oh, let me translate what I was saying. Hello, LTG? Yes, you can go ahead, translate. Yeah. Oh, okay. All right. Bendisithi bazalwana, indlela esifundiswa yona njengoba izifundo ziqhuba, sikhe safundiswa ke nangu-Erika lately into ukuthi uKristu wayikhalimela eyibona ukuthi imbi le ndlela yethu yokwenza izinto. Sithatha i-traditions, isiko, izithethe zethu sizibeke endaweni yezinto ezifunwa nguThixo. So uNkulunkulu yena uNkulunkulu we-equality, njengoba zona izithethe zisithi i-inequality into ezovela. So siyamkela ke lo message ye-equality kaNkulunkulu, kusho ukuthi sizomtreat umntwana singabazali ngokuthi simbone elingana nathi, sithethe naye ngale ndlela besingathanda kuthethwe nathi, kukhulunywe nathi ngayo. Sixoxe nomntwana, ungavele nje umbuyisele imithetho, ufuna ukuthi ayamkele, uyathanda noma akathandi. Le nto eseyixeliwe ke into yoba ke asifuni noma bathethe babuze xa ngaba ke singathathanga imessage ye-equality. So ndithi ke uzibeke ezihlangwini zakhe ukuthi bibi nguwe wena ubuzawuthanda na kuthethwe nawe ngale ndlela wena othetha nayo ngaye umntwana. Mhlawumbi ude ke ube nento ethi uba ngaba khona into endimhloniphayo elizweni uba upresident, make ndithethe ngale ndlela ebendingathetha nayo xa bendithetha nopresident wesizwe. Kuko ke ukulinga kwam ukuphendula oko. Hello. Okay, Yes. I'm just gonna try and share my thoughts on what God's guidance looks like in different dispensations. Ndizama ke ukuveza nam ngendlela endibona ukuba kuthetha ukuthini na ukwenza izinto ngokaThixo kuma-dispensations awahlukahlukene. So when we look at what has happened in terms of humanity in general, Xa sijonga ke okuthe kwenzeka kuluntu nje jikelele, we saw that from the model of Eden, sizabona ke okokuba kwakulaa mzekelo wase-Eden
in the beginning, God had a mission and a purpose for creating human beings. Kwasekuqaleni uNkulunkulu ube nenhloso nenjongo ephakamileyo yokwenza umuntu, And that mission was disrupted by sin. leyo njongo uThixo benayo ngumuntu iphazanyiswe sisono. I'm sure we've seen that the damage affected all relationships as humanity develops along the 6,000 years. Uzabona ke ukuthi kule minyaka ye-6,000 lowa monakalo chaphazele bonke ubudlelwane umuntu anabo. So in different periods, as we see that there was this hierarchy and control at different levels, Kwimaxesha ke ahlukahlukeneyo, njengoba sizobona ukuthi kunekushiyashiyana okuthile kwezikhundla zokuphila kumaxesha ngamaxesha kohlukahlukeneyo. when you come to the period of Ellen White, Xa sifika kwixesha lika-Ellen White, she identified that children are born with tendencies. uthi ke abantwana bazalwa benemikhwa, And these tendencies, according to science, it's not just bad tendencies to doing bad behavior. ngokwendlela ke izinzululwazi sezifunda ngayo, le mikhwa ayisiyimikhwa nje emibi, It's actually natural strengths and weaknesses which children inherit from their foreparents. yimikhwa nje ke eveza ubuthathaka nokuba umntwana womelele phi evela ke phambi kwabazali bakhe. But when you look at the approach that Ellen White, or the model that Ellen White emphasized, Xa unokubheka ke indlela u-Ellen White athi ke yena le meko adilishana nayo ngayo, it was for parents to pray and seek God's strength. ibisithi ke abazali okwabo kuba bathandaze bacele amandla kuNkulunkulu. But I think as we have come to our dispensation, we have noticed Kodwa ke ndicinga into yoba njengoba sesifika kweli lethu ixesha lokuphila siqaphele oku, prayer on its own without understanding the nature of humanity was not gonna help. ukuthandaza kuphela singakhange siziphe ixesha lokuqonda ingqondo yomntu akuzukusinceda. So I think the light that is coming out now, showing how God is restoring the institutions of his kingdom or their kingdom, Xa sinokubona ke ukukhanya uNkulunkulu akuzisayo ngoku ebuyisela esimweni ii-institutions zobukumkani bakhe, it's now, I think, leading us to see that this is the model that restores almost all the relationships that were fractured during the 6,000 years, be it parent or any other relationship. isibonisa ke le nto into yokuba yiyona ndlela le ezawulungisa lo monakalo owenzeka kule minyaka eyi-6,000 noba kukho ubudlelane, ngoba lo monakalo wenzeka ubudlelane bonke, noba bubudlelane bobawo ngumzali nabo nabuphi na ke esinocinga ngabo umntu athi abandakanyeke kubo. So in the past, we could emphasize prayer, but I don't think prayer was really accompanied with a clear understanding of what the problem was. Ekuqalekeni ke bekusoloko kuxinzelelwa umthandazo, kodwa ndicinga into yoba ukuthandaza bekuhamba kodwa kungehambisani nokuqonda ukuba kanye kanye was not accompanied by Milton, with a clear understanding of what the problem was. umthandazo ubuhamba wodwa kungekho kuqonda kunzulu kokuba eyona ngxaki iphi.
I don't know. You're breaking on my side, Footy. I don't know if everyone can hear you. If anyone can confirm. Oh, okay. Well, let other people confirm. She's okay. Right. You could hear Footy. Yes, I hear very well. Yes, we can. Okay. Let me continue. Okay. So in our dispensation, when we say God's guidance, I think we need to understand it from the way the movement is laying the structure of how do we even understand God's kingdom. Xa ke kweli lethu ixesha sithetha ngesikhokelo esivela kuThixo, ndicinga into yoba simele ukuba siyiqonde kanye nangale ndlela i-movement eyibeka ngayo ibe sisikhokelo nomkhombandlela. We need to understand how we can participate in the things that are in our power to do. Kumele uba ke siqonde kakuhle nangendlela esimele kuthatha inxaxheba ngayo kwizinto esinamandla okuzenza thina. Whereas in the past, if I'm putting myself in the shoes of a parent, they will just list to God the bad behavior that the child is doing and pray to God to change that by a miraculous intervention or something. Ekubeni ke kwixesha langaphambili xa bendinokuzifaka ezihlangwini zomzali, umzali ebele banoluhlu lwezinto ezimbi ezenziwa ngumntwana athandazele zona kwinto yoba uThixo makenze ummangaliso ukuzitshintsha. Whereas now we are learning that what you are looking at when you look at behavior is actually a result. It has got something that led to that situation. Ngoku sifundiswa into yokokuba le nto esiyibonayo ingathi sisimilo esibi isisiphumo sento ethile eyenzekileyo ekhokhelele ukuba makube nje ngoku. And I believe most of us who have become parents have actually gone through this damaging process, which has been described in these effects of parenting. Ndiyakholwa futhi ukuba abaninzi bethu abangabazali abakhe babangabazali badlulile kakhulu kula mava enza umonakalo omkhulu wale ndlela yokukhulisa abantwana. So it's not really a straightforward solution, this message, but I think God is now showing us that the damage which the period of ignorance has brought to us, it's actually a reflection of how it was not easy even for a new way of understanding to have been in place. I think we've seen how the reform lines have shown us the difficulty which God was in to put change in humanity. Ingeyiyo nandlela ke kunjalo elula ukuyilandela, kodwa uThixo uyasibuyisela ngokusibonisa indlela emasizise ngayo utshintsho nemasiyilandele ukubuyisela izinto kwimeko efanele uba masibe zibayiyo. Thank you, Milton. Okay. Hello. Hello. Oh, okay. Wait, so let me just, Doreen, are you answered? I think in terms of the trajectory, yes, but in terms of direct terms, exact terms, like when we say, okay, we are not going to be praying for miraculous what else does a parent do that directly in terms of myself, maybe I should just say express what I was thinking, that if you are a parent, you need to familiarize yourself with the science. Milton mentioned the nature of humanity. I think that's very, very important. But how does that plays out? How that is expressed is through the study of science. I think parents need to understand the science of the mind of a child,
the mind of a parent, psychology, and if possible, even contact professionals that can assist people to be better parents. We are not just going to be saying, go and read Ellen White, go and read Adventist Home, go and read all those books, because we know that the methodology she used we can't apply it in our time now, because that was really based on patriarchy. So I think, I don't know, I might be wrong, but there is need for us to use scientific methods that have been tested and tried out and proved to work for the child of the 21st century. In order to raise up Can I? well-balanced people. Sorry. Okay. Mm. All right. Uthi enye ke yendlela acinga into ezingasebenzela kukuba abazali bakhe bafunde nzulu ngesayensi ngengqondo yomuntu uba injani, ukuze bakwazi ukuqonda nangomntwana ukuba ingqondo yakhe isebenza kanjani. Siye ke nakubantu abayifundeleyo le nto nzulu, kuba kule meko yethu ngoku ukuthi umuntu makawufunde incwadi zika-Ellen White kuphelele apha kuzosincedisa ngoba naye bebhala ngexesha echatshazelwe yipatriarchy. So ucinga into yoba kufuneka sibe nokubhalansisa ngoku ukuzama ukusondela ke kule ndlela e-practical efunwa nguThixo. Sorry, yeah, I just wanted to add that we have also seen that when it comes to, like, for example, the institution of marriage. Ndifuna ukongeza ngelithi, umzekelo xa singajongisisa le ndawo le institution yomtshato, We know that there are studies which Elder Paminda did showing some of the pillars that one needs to have achieved before they can actually qualify to get involved with that relationship. sabona ke into yoba kwizifundo abeziqhuba u-Elder Paminda uneentsika ezine athe wazibala ekufuneka umntu ke makabe uye waba ufikelele kuzo ngaphambi koba azibandakanye ke nale bubudlelwane bokutshata. Just to name a few as an example, it has to do with some of the core baptismal vows. Xa bengake ndithathe ke ezimbalwa, umzekelo enye inento yokwenza nezifungo zobhaptizo. And then there's finance and all those pillars. I think we remember some of them. Into yoba ke siyazikhumbula ezinye zazo ezibandakanya ke imali. I think when it comes even to one having to decide to have a child, there has to be some pillars that one needs to understand fundamentally. Do I have these fundamentals in place to be able to be in a position where you can support a development of a child who will be a balanced adult? Endicinga into yoba ke nalapha ke ekufumaneni okanye ekuziseni umntwana kufuneka umntu aqale befana umntu aqala azihlole ukuba ingaba ndinazo na iimpawu ezifanelekileyo zokuba ndingamzisa lo mntwana ndikwazi ukumbeka esimeni sokuba bengumzali okanye bengumntu omdala ofanelekileyo xa sele ekhulile. Because in the previous dispensation, we've seen that child rearing was actually a survival mode to keep the bloodlines and the generations going. Ngoba sizawubona ke into yoba kwixesha elidlulileyo into yokuzala abantwana bisisimo nje sokuzama ukuzigcina ukhuselekile kwimeko yokuthi ugcine umnombo nokugcina ikhaya likhula. But now in our dispensation, it's not about, we are no longer in a survival model. So we have to have fundamentals in place that justifies why someone decides to enter into that a relationship. Kodwa ngoku lithi ixesha ayiseso simo soba yindlela yokufuna ukuphila nokuzikhusela into yokuba nomntwana, kodwa ifuna into yoba umntu makaqale aqiniseke uba unazo na ezi mpawu okanye ezi zakhono zokuba abe ukulungela ukufumana umntwana ngendlela eyiyo.
All right, thank you. Zodwa, Elder D, are you done? Yes. I Okay. want to comment on it, what he said. Yeah. Okay. Okay. Zodwa will go first, and then Deborah, you come after Zodwa, ne? Oh, okay. I just wanted to add to say that we, Elder D said it all. I don't know now what to say, but I wanted to say we all must learn. We must all learn. We must not think that as parents we are done. We know everything. We Yes, I must just be got like, kicked out. My apologies. okay. Do you want me to repeat? Yes, please, Zoda. Okay. What I wanted to say, Elder D said it, but it's just that we as parents we must not think that we know everything. Into ebendiza kuyithetha ke ubesele ichaphazele u-Elder D ndifuna ukwengeza ngelithi nathi singabazali masihlukane nokucinga into yoba sazi konke. And just tell ourselves that we, in fact, we must be live. What do they say? We must always, we must be live. I don't know how to put it. Lifelong learners. Lifelong learners. I wanted to say that. Okay. So endaweni yaloo nto kufuneka sibe ngabantu abasoloko befunda side siyofa. Because if we can look back, or even now, we are all affected. We all need counseling. We have made mistakes, and seemingly we're still doing them. Kuba ke xa sinokujongisisa kakuhle sonke sichaphazelekile yile meko sisaqhubeka sisenza impazamo kwathina sidinga ikhanseling. It's just what I wanted to say. Even the children must also continually learn. We must have that culture. Nantso ke into ebendifuna ukuyiveza yinto yoba nabantwana ngokunokwabo kufuneka basoloko beqhubeka befunda, kufuneka babe nayo le ndlela yokuphila abayiqondayo uba kufuneka bahlale bengabafundi. Okay, thank you. Siyabonga. Hello. Deborah, yes. Yeah, thank you, Elder. Last week, the other time I was commenting, maybe they thought that I wanted the couple punishment to continue. But in the end, I said that it was me, I never practiced. As Milton said, the dispensation, when you grow up, it is a patriarchal system, a very hard one. That's how the parent, we are bringing up children. Cultures involve the cultural behavior, the patriarchal system of the Bible, all this. Don't spare the rod about the child, you see. But when my dispensation was very far different, because I had forgiven my parent what he did to me. I don't say it was very good. It was very hurting, but the result was good. But it is not the system. Now, as the elder Doreen said, we are in another dispensation. We are now in a new generation. Our movement, we cannot go back to patriarchal system. We cannot go to read the Bible as we used to read our time. You see,
Our All time, right. they were, okay, sorry. Mami, Okay, Deborah. sorry, It's okay. sorry No, futhi. it's okay. Okay. Abantu ke abanye xa bendiphawula kutyeli elidlulileyo baye bacingela into yoba ndithi makubuyele ekube babethe nabantwana. Bendingathethi loo nto, bendiveza nje into yokuthi kwelaa xesha ebendikhula ngalo ibisenzeka loo nto. Ibuhlungu injalo ke, ndiye ndafunda ukubaxolela abazali ngoba bebebethwa yimeko ebebephila phantsi kwexesha layo kuloo dispensation. Kodwa ngoku sifundiswa enye indlela yokukhulisa abantwana njengoba u-Elder Doreen selechazile yokuthi masisebenzise ezi ndlela sifundiswa zona ngoku kwi-movement. Yes, Deborah, you can continue. Yes, when I was in secondary, they were MV. The guy, when I was becoming master guide, I had to read the books of Helen White about child guidance, about home, all those. The way she was explaining the particle system. What now today we cannot apply. I mean, today now you cannot say that one. But it is way Ngeliya that xesha ke we moved. I moved to when I was growing up. I moved from my parents' experience, a bad one of a couple punishment. I never used it because I saw it doesn't train a child. ngeliya xesha ke ndisemtsha ndandingena ke into ekuthiwa yi-MV, Missionary Volunteer Classes, apho ke sasikhuliswa khona ngendlela yepatriarchy, kufundwa ke le ncwadi ibiyilungileyo ngeliya xesha, kodwa iyabonakala ngento yoba ayisabonakali inendawo. Ngoku sifundiswa ngendlela ezintsha zokwenza izinto. And even when I had children, I was a teacher for the Sabbath school so that I can assist my children to grow up spiritually, which is today. It is another dispensation which we have now. The way our children are learning, their science, the way they teach the children on tomorrow, you will see that it is science is used, which we didn't use. So every dispensation goes, God gives light, the best way how to train children. Sizawubona ke into yokokuba amaxesha ngokuya etshintsha, sifundiswa iindlela ezithile ngozokwenza izinto. Sisuka kwenye i-dispensation siye kwenye i-dispensation, iindlela ebezisebenzisa kuqala zibonakala ziphelelwe ngoku. Kuthiwa ngoku masibafundise ngesayensi abantwana, yiyo ke indlela uNkulunkulu asifundisa ngayo ukwenza izinto ngoku. Thank you, but to end the conclusion, our time is very far different from the where we grew up in Adventism. Now we are on science, how to come to children. We teach them according to the knowledge God has given to us in a science way, in all this that we bring them to knowledge that we need to keep them safe spiritually, psychologically, and everything, so that and happiness, so that they enjoy their childhood. Thank you. Let me leave it there. Xa ndivala ke ndithi ngendlela ebesifundisa ngayo kwi-Adventism ayisafani ngoku naleya ngoku. Kuthiwa ngoku masisebenzise isayensi sifundise abantwana ukuqonda izinto ngendlela yexesha langoku. Enkosi. All right. Thank you, Deborah. Our time has moved. I think we can with this time. Next time at all I can say for now is there is need for each and every one of us who have children under their care to slow down, to
understand the pain behind the behavior of children. And we Into endingayithetha ke xa sizama ukuvala ixesha selisishiyile kukuba sonke thina esingabazali sikhe sihlise umoya, sizame ukuqonda kakuhle into yokokuba yintoni imbangela eyona eyingxaki ekhona ebantwaneni kwisimilo esibonakala singamkelekanga esibhekene naso. and what I've realized is not many of us are capable of guiding children. There is a lot of work to be done individual for us Enye to into that. endiyiqapheleyo kukuba ayisithi sonke esinayo le ndlela ukuyiqonda eyobuchule bokukhulisa abantwana singabanye ngabanye. Kuninzi kusafuneka kwenziwe kuthi kwiindawo zethu ezikona zethu sonke esikuzo. There is a lot of healing that needs to take place, repentance and proper parenting that is needed. Kuninzi ke ekufuneka sikwenzile ukuzijonga thina siguquke sibe ngabazali abafanelekileyo. And understanding the message and putting it in practice is the only way. Ukuqonda imessage siyamkele sibe sesiyiphila yeyona ndlela ke eza kusinceda. Without the message, we will be hitting the walls. Ngaphandle kwemessage siqhekeza udonga. May God bless may God bless you all. We thank the Lord for the time we had. We'll continue again next time. Time is no longer on our side. I'll ask Futi to close for us in prayer. Ngenxa yexesha ke sizawuvala apha simcela uThixo asincede okokuba siphile oko ekufuneka ngendlela esiphile ngayo. Sizawucela ke ukuthandaza. We are closing our eyes as we pray. Dear Lord, we come before you this evening. When we reflect, we really see that we have stumbled. But dear Lord, we thank you for the opportunity that you are providing to us this evening by your servant, opening our eyes, and we open our hearts, dear Lord, asking for your mercy to be upon us, asking for your guidance always. We pray, dear Lord, that we surrender our lives to you every day so that we can be better persons. The message is here, the message is clear. It only needs humility. It only needs us to be crushed at your feet. We pray, dear Lord, for the patience that you need from us. Yes, a lot of damage has been done, but glory be to you, dear Lord, that there's still time, there's still a chance, and there's still a very big room for us
to fix what has been damaged by sin. Thank you to have such a wonderful and amazing Lord who takes good care of us, even if we blunder and stumble, never give up on us. Thank you, dear Lord, for the lesson. Please bless each and every one of us, and so that we can have the strength and the resilience to do what is correct. In Jesus' name we pray. Praying, dear Lord, for the kids that you have given us. We are praying for what, dear Lord, your healing power may be bestowed upon each and every one of us and upon each and every child that, dear Lord, we have had as parents. May your healing in a special way, dear Lord, be done in the tender hearts, knowing very well that when we surrender our lives to you, all things are possible. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you.